Komunidade Taibesi halibur udan-been hodi uza ba nesesidade loroloron, tanba la asesu ba bee moos. Komunidade Taibesi, aldeia Haas Laran no Momentu Kalma, suku Lahane Orientál, postu administrativu Naiffeto, aproveita tempu udan ne'e hodi halibur udan-been atu uza ba nesesidade loroloron, tanba la asesu ba bee moos husi BTLP durante tinan ida ona. Durante tinan ida-ne'e, komunidade ne'ebé iha osan sosa bee husi kareta tanke sira, tanba difisil atu hetan bee moos. Komunidade iha suku ne'e hato'o beibeik ona situasaun ne'e ba parte BTL, maibé ekipa tékniku sira seidauk hadi'a sistema kanalizasaun bee ba povu iha suku ne'e. Biasa ami sosa de'it bee, ami gasta 15, 10 dolar hodi sosa bee para ami bele te'in. Biasa ami sosa bee tanke de'it. Bee tanke, ami sosa husi merkadu mak mai fali. Tanba fase roupa, halo buat barak tanba ita presiza bee ne'e. Ne'ebé ida loron la semana. Ida hanesan telefone ba ami sira hanesan bee kleur liu. Entaun ami hanesan hein udan de'it. Ida ami uza udan-been fase roupa. Te'in ami la uza udan-been, maibé fase roupa ami uza udan-been. Iha ne'e ó seidauk halo instalasaun ba bee moos ka, iha komunidade sira iha aldeia Taibesi ho Momentu Kalma ne'e selama iha tinan barak ohin laran ne'e. Bee ne'e ó sira sosa loos de'it, i kada vez hanesan sira hein udan-been mai, mai foin fase roupa hanesan ne'e. Ami hein ó tempu barak ohin laran ne'e dehan ó atu mai atu haree kanu PAM ne'e, ó to'o agora seidauk mosu mai. Ne'ebé ami husu loos ba governu ka BTL sira bele, tempu ruma bele ó atu hakat mai diretamente la haree langsung to'o. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Operasaun no Manutensaun Alessio dos Santos rekoñese komunidade iha área ne'e seidauk asesu duni bee moos husi BTLP. Iha parte ne'ebá ne'e problema sosiál barak. Liuliu kona-ba ligasaun ilegál, ka ligasaun ne'ebé seidauk tuir padraun loloos ne'e. Entaun, ida-ne'e mak impaktu ba sistema sira ne'ebé iha parte área Taibesi nian, ne'ebé la asesu bee ho másimu, la asesu bee ho di'ak, ne'e problema tanba problema sosiál. Ita planu agora dezeñu iha ona, dezeñu mós agora daudaun ita diskute para atu bele implementa, espera katak ita bele implementa, komesa husi bee ida ne'ebé hanesan uluk ita-nia DFAT suporta ita, ne'ebé kaptasaun hadi'a hotu ona, kanu transmisaun hadi'a ona to'o mai iha komunidade parte ponte nia leten ne'ebá, mas seidauk to'o mai liga ba iha sistema ne'ebá. Maibé iha tempu tinan ida-ne'e, ita-nia planu, ita sei lori bee ida-ne'e mai to'o mai fali, trata fali iha Lahane, depois mak foin ita bele distribui fali, tuur fali ba iha ita-nia área ne'ebá. Problema bee moos ne'e la'ós akontese de'it ba komunidade iha suku Lahane, maibé akontese mós ba komunidade iha suku sira seluk iha kapitál Dili, hanesan Bairru Pité, Bemori no Kamea área B2. Abraão Amaral, GMN.